ХӀара дешнаш лелийна ду шен хьомечу денанина. И йинчу ден стаггара декъалъеш, дуьненан мех ю аьлча харц хир доцуш, массо а дика хьагӀ доьзна йолу сан хьоме баба. Кху уггаре хазачу деанчу денца, массо а хаза дош олуш хьан цӀарца, луур дара-кх хьо даггара декъалъян. Баба, Дала декъалйойла хьо. Баба, дуьнен тӀехь мел долу а дика хьоьца хиларна, массо а нахана дукха езаш а, лоруш ю хьо. Оццул дог цӀена, оццул къинхетаме ву хьо. Муха езар яц, баба? Хьан гӀиллакхе, хьан оьздангалле доза дац, ма ирсе ю со хьоьца даггара дийца йиш йолуш йолу. Хьан хьехарш ладогӀа йиш йолуш йолу. Хьуна улле хиъна йоккхуш йолу хӀора минот суна уггаре хазачарех хета. Баба, сийлахь волчу Дала цу хьан эсалчу юьхь тӀехь массо а хан елла лар латтош. Цу хьан къинхетаме долчу кийрарчу дагна цкъа а сингаттам ца бовзуьйтуш, могушаллица яхйойла хьо. Дала цкъа а хьан йовхонах я хьан безамах хьега ма йуьтийла со.